sonon norok no tini ang bario phajak an bario nog nogi makana oklogo hingke oro phaiman karon khano no hai onek din bolte ko 10-12 din hairong khana bario tini nongno phongna bagai phaikya doniya je ang sarmani asai baikha ke nongno phongna bagai phaijak oro bario ke phaidi nongno phunugui nene hingke nai difference ang Donia sarmani ko hingke yang saitong hingke mulai sarjak mulai kufurjak ayang dek hakjak hingke ko kota kasak jat mulai no kasak jat sari yang hingke orong hingke mulai kufurjak ta haipana kotoria medium size hingke faide yang nongno buskang mane ani buskang camera clear ya mon bagi buskang ni mane ukulung camera tinong phone kon kaham clear ke naitong difference nongno an donia bozorte asaikha nai difference jong ke ani je donia sarmani bozorte asaikha pura hai chara sarma ken sari rikha unman sarpana asai baikha puraino ke kisa bung khata kabok tor khangka to odek tamsanai phui sanai baksa phalnai ke arpore je koto koto na khana rakne orno bojolibe narna hin tongo ke yang gong ke haino mane sample ko khairi khata pom mane ha pom khlai ri mani yang ke bahai ka asai yang ka bahai ka asai hani first anyo khlai mai no mono ke yang ka pom ri man ta yang bo miss kri ka asai jang mang noi ko ke yang khak to nai je yang ke mulai kufur jat sarmani mane medium size no mulai kufur jat sarpano yang ke kisa gap bungi thangka baksa ase yang thangka abo tamthane kisa samung doi ma khlaima mla bono bagai ha bole kaham kar jak bole yang ka baksa phaili yang kha ama hingkata ketubo motamuti yang saito asai jang mang no kufur jat ikor ka asai jang no Hame ataisa leri ja asanya yang jita bu gap roko ba ke baksa hain kar ka asayuta ke yang saitong kangke mane orange simi yang saitong kangke mulai kufur jat tomoke medium size ke yang saitong kangke mulai kesak jat ke tabo o gebono o jita gap tom jaga o lai pata blai mane amni kisa haino je gap nai sari nai erpore baksa kisa lun khlai rwana naige nata busa ke o jeta bo o lai tong mane o botogo ke kisa hatan khuri pom khlai nai banda kopi kisa toi payment tongo packet kaisa iko banda kopi gabono abono kisa kaini ena haita taklayo puila nang fast kaini nayo banda kopi kaina hane chengmani ta ke som jagomo dibon theka chommani kisa chomi sardi hino som yabu bisari mano tangke asanya kisa lernai hai ni sauta ke chomi dekha buru gisa moti kana tate asarnya bagai ke baksang kaing no gana won kaini ta yang ke donia bahayak bure khunduri pui bai baksano sen kabang jat bahai mar do friends bahai bari ganangai okui tongshu mane motomoi tongka haita bari ganangai no donia mang yang ke phari friends lai pata blai manna kisa sarnani bagai ang ready khlaigrana ke no ngai tongdi ang lai pata blai kisa sarnai erpore banda kopi no kisa yang online no khai dupa mane gap phaita omake khlai kai kisa klangnai okay friends ang nong nai tongde tinini video friends lai pata blai mano sari re bakha ke tabuk banda kopi tongo o banda kopi no
tabuk mane kaya ko sudu sara sari rigana ta sara sari maram poriwo o jaga no sara mane sara sarna bagi tangkhurnai tangkhorya kore sara sare ulo phangja ke kainai mane gap bro baksa ko thangmamla mising thangman bon bagi sakung puila sara sare bwsano phangja ke kaisinai ta kisa gap phayi ke sakung puila sara sarnani bagi ang hatang horgana friend jong kendong nai tongdi sakung puila ang sara sargarang hatang khurbai kya orano sari risnai kisi hain do posano busli bu bisi bangyabla ke orano sara khlaiye erpore sanaita hangke ta kaisa kok friend sang rok dur no khana baksa ba no khana kento onek boro no gya tong khana banda kobi busli ang first time tabung nugo banda kobi busli phaiding ke nong no phunogana ikon haidi banda kobi busli se yok jak haing toka tam sanaya bo 150 butri ni bo solo tam ni nu ko kaisa mukhi yong phak mani eyabon color haing toka ta gomono po banda kopi buzli ke obono taboro kisa ha bului sarnai balting no harui mane ha bai pura mix khairi kangka ba tati no kongna jat thaita ke haki sarugui aro balting no renai packet kaisa paima se packet kaisa dam se 180 টাকা aro busuk gram ngai haino 25 gram rok ngan ta kisisa 25 gram sus kagla gram busuk sidu packet to nai jagya haino paina ni paisim ti pheja ka nai jagya to ke sari naigeran ta first time na anyomo banda kopi sara khaina hini sengmani taklai ke bahai result nainai kan ta successful dong nong ya garo du bodu bikahin sari ganai friends ulo asaiman porego phangja ka sewon ta tak ta hin butu ngurang nai balting thugul risinai ke balting kari kya sab kari ribe kya kita boro butung tong khamon simi kisa pisari nai ta kya mai lama hai ki ribe kya mai pir ma hai kya ka habai bo mix khaijak tai saka ha khorna hani nanglia ha puila on mix khai ribe kya bulbai kenorok obo 5 din poreo asainai haini sawo je phalnai ano haini saro ta 5 din poreo na ni sara asaina erpore nang line khai kaina khau kaidi jiska pon kaidi tubo 5 din pore ni sara khaimani asainai hini sauta ken naigra na 5 din ni poreo nong no bo phunogana angbo nai ne bini kok busu jorti kubui oke tubo aboro to tabuk bono sari klangara nata ke 5 din pore phainai philani friends norok bo nai tongdi nogano 5 din pore result bahai ke norok yang to nokhana mulai ni tai donia ni result moto bisi nangya 12 din ni poreo ma haita mane bisi nangya 7 din ni poreo na asai ba kedo kapro hain miji ta pepla turok ngata kamo 12 din ni sara omo hai
ke oboni tabuk kopi nibo bana kopi nibo no result nugan ke friends angoro haino kisi sake sari rui pari rikha ke pore bo naileyan jotono phaidi 5 दिन pore bo bini result bahai ka apro basuk jarute bajaka basen nukjagan ta ger pore bajaka ba yang line ke line khlaiye phak kisa phak khlai nai ta kar san por khaine hangke ta kaisa berani bagay onek সমস্যা tongkha yang bera kunpun khaijagya je age khlaimani no ke yang side ko burjak yamang pundo khamnai tabuk to asaibai kha pundo khamnai bon bage bera bo tar khaina nak tongkha rang puisa bo kisa sorong tongkha rang bo jispon tam sanai ajidi tanghajan pai thang saisimaya mia kisisa ukhage klang thangka nok ganani no wak yogine pura ukha klang thangka pom rojak ubu khlaire mani yang donya sarmani no ukhage nosto khai klang thangka yang ti hapai kana tabo o yang kepala tongbla kisa ke jal paina hamani no jal paina ka rang sot gana wa tong wa tanai rna ka bo somi maya haing tongkha yang thangmang kumang somosya ang tongkha bilai keto bo chesta khaina bera no roi manani bagai makai thangla kairi baikha tabo bera se bera o bera kaisa sinta nang tongkha bahe complete khaini ka somoi bai rang bai ke friends ang tabo oro tei tamo nangkho tiluna bagai o jaga je bairo tiluna bagai pipe paito kha pipe nango hine ke pipe paimani dam se thangkar se kanai namani no sokchuk yang tongkha amsen se shot pipe kanai se prai 1000 kaisa thanga pipe kanai dam plastic ni pipe paimani hangke tabuk jal paina nangkho jal ni dam kori kho ka jal ni dam bahike khlaina chesta khlai tongo jal da pairinai na wada tanirnai awnu bokhorok palama yang tongkha tam khaina hine mani nungkai bo kaisa porisorom khlaiyawi haika ba rang puisa kisabang khibe wile mala masayano khlai niji saimanka taklai bengke 2 bosor khlai 2 bosor khlaima khlaika tang mahai mugiting rok khaima rok ke 2 bosor ongkha taklai bengke mugiting khaima no mahai ke semano ke sudu mulai simis kayo mulai simi phalka aproko tang mahai tam sanai blok tolok o mahai rok khaya ko no phunung maya tobo motamoti aproko mane phaikya yaphang phirogui no lab bo phaikya ke jang khoros ta khaima baita ke taklai baheng no naigana tubka rang kisa sodung tongkha jal logo korok paina nita hingka friends tini to asuk blok kolok khailiya baran khaisinai salbo thangjak bla sari bo khaimani ke asuk samung bo kori ba tini oro asuk tui rok lono tongmani tui rok pipe kolok khlaimaya boni bage tui luimaya ko okay khana rogo tui luna bage pipe ta kaisa mana hapirnai tei kaisa thepakla soguyano oro sokpaisini ta kaisa bage uporo nukna o thepung bopang tongmani ojor sokpaikha tei tungsa kangkano oro sokpaisini ta ke khana ka tui lunai hingka friends asung no khlaisini tini ni blog asuk log release tai next blog o naigena ta tei tamo katal update phaino katal rok nasingui tongde an video okay next blog o norok bai malai firane friends hingkai jotono sari kaham salbo thang tongkha ke tui tukui musakui kisa tini roibar bla bazar din hingke bazar kisa thangai phaina ta phatcha sal horongya sini kasang kok friends next blog o malai firane norok bai jotono no sari kaham tata